Сәләм, ҡыҙҙар! Мин һеҙҙе бөгөн өйрәтәм, нисек булырға матур һәм стройный. Мин үҙемдең көнөмдө башлайым ныҡ полезный завтрактан. Яһап алам растворимый кофе, монетканан һатып алған, һәм эшләйем бутерброд. Ҡара икмәктән һәм колбасанан, докторский УМКК. Анда потому что ит юҡ колбасала. Шуның өсөн ул диетический һәм ПП. Аштарығыҙ тәмле булһын, көнөгөҙ уңышлы үтһен. Короче, дуҫтар, мин китем косметологка. Альберт тоже со мной к косметологу. Здравствуйте всем. Привет всем. Привет всем. Бата һин күренмәйһең дә, Азалюшка. Привет. Ҡап-ҡараңғы ултыра шунда. Бөгөн беләһегеҙме, мин нимә эшләтәм? Пока что секрет. Килеп ингәс, ятҡас һөйҙәрмен. Алла бирһә. Короче, дуҫтар, мин бына килдем опять-таки не косметолог, ауылский косметологка. Настяның исеме ауылский косметологтың. Настя, Настя обижается, что я называю ее ауылский косметолог, да? Мне наоборот нравится. Да? Ага, прикольно же, да, ауылский косметолог. А бөгөн мин вообще еще беләһегеҙме кемгә килдем? Бына Галияға килдем. Беҙ, мин беләһегеҙме нимә эшләтергә булдым? Ботокс. Ботокс эшләйбеҙ. Короче, бына ошонда минең морщиналарым, и ошонда ауыҙым килеп төшкән. Галия, у меня морщин много? Нет. Ну вот это вот же, смотрите, у меня рот вниз упал, или как называется? В рису. Уголки рта поднимем, блокируем здесь, да, у мышцы. И межбровку, как их мечтали. Да, вот, короче, вот так. Не Газпром, но мечты сбываются, короче. Да, у Галии мечты сбываются, ҡыҙҙар. Она убирает морщины. Она, короче, ошонда ботокс эшләйбеҙ. А как Здесь правильно тоже возьму? ботокс. Да, бында тоже ботокс, потому что ауыҙ бына бәлшәйгән. Уголки рта уходит вниз и образует, называется рот марионетки или кукольный рот. Короче, дуҫтар, минең кукольный рот. Шуны Галия будет исправлять. Вообще, ул профессионал своего дела и очень любит ботокс. Ул көнө-төнө шул ботокс тураһында һөйләп тик йөрөй. Ну, правда же? Здесь активная мимика, кроличий нос. Межбровка, расслабимся. Межбровку брови соединим. Беспокоит ее вот эта полоска. Мгм. Блокировать все равно будем мышцу гордецов. Ну-ка, лоб наверх. Лоб не активный, но потом сделаем чуть-чуть позже. Мгм. Здесь более выражено, здесь менее выражено. Мгм. Поехали. Ой, Расслабились. мамочки, сейчас, подождите. Мгм. Вдох-выдох, глаза открыли. Наверх смотреть не надо, можете на мои Мгм. голубые глаза смотреть. Мгм. Все. А все, что ли? Да. Точно? Да. А чё пугали так? Ой, алла, дуҫтар, короче, капец, вообще ла, ауыртмай, нифига ла. Ҡурҡыттылар, ҡоттосор, мне уже приготовился тут умереть, блин. Чё, правда все, что ли? Да, Вот. щас. Вот 30 секунд. Всё, Ага. руку вы убираете свою. Ага. Соединяем брови. Расслабили. Ага. 30 секунд. Мгм. И все, и препарат начнет действие свое в течение 30 Мгм. секунд. Полностью он у вас станет, заблокирует 2 недели. Короче, былар поиздевались надо мной. Напугали, блин, меня. Филлеры тоже бывают разные. И смотря, что вы хотите. Объем или контур. Или вы хотите на лице шлепанцы. Что вы Я хочу на лице шлепанцы. Понимаете, желания клиенты разные, да. Но не забываем про эстетику, красоту и... Шлепанцы. Поэтому А вот может, не надо делать? Нормально, мне кажется, да. М. Может, только татуаж сделать и все, да. Можно увлажнять губы, чтобы они с возрастом оставались такими же объемными и не образовывался кисет вокруг. Короче, доктор, бына килгән Альберт. Сәләм, Тәлиә. Кстати, Альберт, һин ҡайһы яҡтыҡы? Салават районында. Кәләш алғанһыңмы? Бар. Ай, кәләш алған, короче. Доктор, внимание, можете на него не обращать. Альберт, Альберттың не? Бына Альберт, дуҫтар, мин һөйләнем бит инде, не, ошондай диванды обшивать итергә тип. Бына ошондай материалдар алып килгән, бына һәр ҡайлар кәрәк. Оказывается, былар более-менее осһоҙораҡ материалдар. Иң ҡыйбатлы ошо ти Альберт әйтә. Альберт, һин давно занимаешься? Иң ҡыйбатлы түгел ул. Полтора года. Полтора года? Ну, бына хәҙер һайлай Кәләш бирҙең. менән икәү эшләйбеҙ. А, икәү ҙә обшивать. Был бына Эшләй, беҙ вообще изготавливаем. А, Альберт, ҡара, был беләһеңме нимә эшләй диван? Бына ул весь полностью, күрәһеңме, на замке. Ә, ҡараңмы? Шулар ғына ысҡына ла и все. Бер кеше вообще, представляешь мы? Ошо диванды обшивать итергә 50 мең һораны. Беҙ аны 70 меңгә, значит, алдыҡ. А 50 меңгә мин диван обшивать итәм, что ли? Или һин дә шулай обшивать иттең? Юҡ. 50 меңгә сыҡмай, 50 меңгә миндә яңы диван тора. Ну, юҡ, откуда такие цены меня зарядили-то? 50 мең, вот, Альберт. Вообще тигән була. Вообще тигән була. Короче, дуҫтар, бына ошо осонораҡ ткандан хәҙер һайҙар кәрәк. Ошо диванды ниндәй төҫкә? Ул әйбәт ткань, беҙ аны кафеға эшләнек. Әйме? Әйе. Короче, даже кафела төтә, нимә тиҙәр? Төтә тиҙәрме әле? Короче, не, туҙмай, туҙмайский ткань инде, әйе. В смысле, мына? Был беш, что ли, һинең башы? Ну, шул төҫкә килә шул мына. Мына, ой, велут-то какой-то. Эй, алар, бөтәһе лә велутта икән. Ул бөтәһе лә, бер коллекциянан. Короче, минең тыуған көнөмә где-то бер ун мең тирәһе аҡса бүләк иттеләр. Шул аҡсаға мин әҙерәк шопиться итәм. Альберт, ты будешь шопиться? Дуҫтар, мына Альберттың ошо кофтаһына әллә ун йыл ябып ҡуйҙы, әллә ун йыл. Шуны бит, представляете мы? Кейә лә кейә, кейә лә кейә. Аны һис итмәй, янда күтәреп туҙмай, представляете мы? Тишелмәй, бер нәмә эшләмәй. Белмәйем мин был иргә нисек кеймәп бирергә. Кейенмәй ҙә ҡуя. Шунан һуң кеше, бит, беләһегеҙме, әйтә, күрә лә аны. Нимә һәпрәһе ҡойолоп йөрөй анда. Үҙең кейенәң, ә иреңде кейендермәйһең, иреңде вообще ҡарамайһың. Тип, еще шулай тип яҙалар миңә, дуҫтар. Представляете мы? Бына, дуҫтар, мин килдем планетаға, мин гел дә ошо планетаға йөрөйөм, потому что миңә бында оҡшай. В основном, бына кемдәр һорайҙар бит инде, ҡайҙан алаһығыҙ теге прикольный футболкалар, ниҙәр, күлмәктәр тип. В основном, мин гел алам, минең размерҙар бар, в основном, H&M-да бар һәм Reserved'та. Алар миңә реклама өсөн түләмәйҙәр, хәҙер реклама тип уйлап ҡуймағыҙ. Но потому что анда прикольные футболки бар и прикольные күлмәктәр. Эй, и, кстати, ошо минең яратҡан, подружкам. Сәләм. Ул көнө төнө ошонда такси тотоп тора. Ошоноң май хәлдәре нисек? Мин давно бында килгәнем юҡ. QR-код һорарҙар микән, юҡ микән? Элек гел QR-код һорайҙар ине. Һораймы? Блин, QR-код һорайҙар, дуҫтар. Мин һорамайҙар икән тиһәм. Дуҫтар, QR-код һоранылар. Ә Леруала и Икеала уже QR-код һорамайҙар. Бына минең яратҡан магазиным H&M. Бер кеше юҡ, вообще ҡарағыҙ. Торговый центр пустой, дуҫтар, вообще. Вообще бер кеше юҡ та, прикиньте, мин генә. Һәр, короче, рәхәтләнеп шопиться итәм. Рәхәтләнеп тигән булам. Ун меңгә нимә шопиться итәһең инде рәхәтләнеп. Бер ошоно һымаҡ рубашка алғым килә. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Прикольненький ғына, әбәтәй. Миңә килешер микән, юҡ микән? Или аҡ төҫтә алырға микән? Бына аҡ төҫтә бар. Тоже прикольненький, классненький. Бына сыбарҙар бар шунда. Или, может быть, вообще бына ошондай ҡыҫҡа алырға, чтоб эс күренә бирһен. Пупок, сексуальный пупок, чтоб күренә бирһен. Ҡарағыҙ, ҡыҙҙар, бына, кстати, кемдең эстәре минеке һымаҡ ҙур бит, бына на резинке ошондай ни салбарҙар бар. Прикольненький ғына. Как раз, потому что бына, например, миңә джинсылар һыймай, эсем потому что ҙур. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, мин бындай үҙемә пижама таптым. Белмәйем, был пижамамы, юҡмы, а может быть, өйҙә кейә торған бер кейем. Йөрәктә төшөрөлгән. Нисек һеҙгә? Матур шикелле бит. Ай, прикольненький ғына. Бер килешмәйме? Короче, дуҫтар, минең теге үтем булмағас, как-то не очень килешкән һымағы бар. Алырға микән, алмаҫҡа микән? Ну, бында төҫө өтө ҡап-ҡара булып күренә. А на самом деле аның төҫө ҡара түгел, серый. Еще, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, мин бер какой-то бер дурацкий күлмәк таптым. Башҡа күлмәк юҡ. Миңә күлмәк яңыртыр кәрәк. Непонятно вообще. Килешәме, юҡмы? Ҡыҫҡаҡ. Бына не, там, конечно же, ҡыҫҡаҡ. Бына, бында ҡараңғы нисек тағы күренмәй. Әлесе ҡыҙҙар матур итеп төшөргән булалар үҙҙәрен. Аларҙың вообще көҙгөләре, между прочим, яҙыҡтырып күрһәтә. Шуға башта менә кейемде алаһың да, вроде ҡалай килешеп тора, һинең размер матур тиһең дә, ә шунан һуң ҡайтһаң, кейеп ҡараһаң, нифига матур түгел. Вообще-то бына специально шундай көҙгөләр улар ҡуялар. Короче, всякий боҡҡа ҡалдым да, дуҫтар. Альберт мине көтөп ултыра, ҡарағыҙ ҡайҙа. Альберт, әйҙә ашарға. Әйҙә. Арыған көтөп. Все, у меня деньги кончились, дашь займы? Альберт займы бирмәйем ти. Эй, дашь займы, нет? Нет, нет, нет. Короче, дуҫтар, мин алдым всякий. Әйтәм бит, боҡ хаҡ. Ни алдым? Безрукавка алдым, яҙғылыҡҡа. Шуны алдым. Өйҙә кейә торған бер костюм алдым. И еще нимә алдым әле? Эй, ремень алдым. И все, шуны Аллаһтан. Хәҙер, короче, ашайым да, KFC-ға и ҡайтып китәбеҙ. Ҡарағыҙ, Альберт нимә алған? Был называется, нимә кило, 5 за 300, evet. Короче, 5 штук әйбер бирәләр, менә ошондай, ни, пепси бирәләр, менә ошондай, нимә кило, твистер бирәләр, шунан һуң кексик бирәләр, бокмастер бирәләр, картошка фри бирәләр и был нимә был? Стрипсы. Менә шундай, короче, дуҫтар, 2 штук кенә ята. Ошо бөтөн әйбер, evet, өс йөҙ тәңкәгә барып төшә бер кешегә, evet, Альберт. Рәхәтләнеп, даже бер штук, бер комплектты ике кешегә алып, рәхәтләнеп туйғанса ашарға була. Альберт бер тапты, мин аның да порцияһын ашайым, и үҙемдең дә порцияһын ашайым. Алла бирһә. Әйт, Альберт. Вообще бер яҡтан удобно, что Альберт попола. Мин аның өсөн гел ашайым. Бокмастер. Исеме хәтәр ҡыҙыҡ. Альберт. Букмастер тигән юҡ. Бының, короче, эсендә дуҫтар, непонятно нимә. Альберт, үлән, картоф, ит, вроде как. KFC-ла булһағыҙ, лучше 5 за 300 алығыҙ. Вообще осһонға төшә. Ну, бына KFC-ла бит гел картошканы һыуыҡ итеп бешереп бирәләр. И пепсилары эҫе. Юҡ, аныһын алмайым. Саяҡтан. Һыуыҡ, хәҙер. Это соблазнительный пижама, вообще-то. Чё, не оҡшамай, что ли? Соблазнительный пижама. Эй! Ҡайҙа ултырам тиһәм? Ҡолатаҙ минең башы. Даже мине күтәрә лә алмай. Вообще, кеше туйҙан һуң ҡатынын күтәреп алып сығырға тейеш. Ә һин мине даже ЗАГСтан күтәреп алып сыҡманың. Минән алда сығып йүгерҙе ЗАГСтан. Представляете мы? Вообще капец булды. Какой там анда обручальный балдаҡ. Даже әйтәм бит, ЗАГСтан сығып йүгерҙе. Нимә, аяғың ауыртты ба? Представляете мы? Аяғына ултырғайым, аяғы ауыртҡан уже. Мин вообще как пушинка, как дюймовочка вообще-то. Дуҫтар, беҙ бында килдек радиоға. Представляете мы? Беҙҙе саҡырҙылар, Альберт менән икебеҙҙе. Нигә? Ҡайҙа саҡырҙылар әле ул? Россия 24 радиоһына. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, минең артымда кемдәр күргәне юҡ, тора телецентр зданиеһы. Яна башняһы, башняһы күренә, бына башняһы күрәһегеҙ, бына ана, ана, ана тора. Күрҙегеҙме башняһын? Ана Фәтих беҙҙе ҡаршы алды. Сәләм, Фәтих. Диджей Фәтих. Дуҫтар, һеҙ иҫтәйһегеҙме, ошо егет участвовал минең рубрикала танышайыҡ. Фәтих, шунан файҙаһы тейҙеме, булдымы? Ә? Альберт ағай ҡасып китте. Нимә, ҡайҙа ҡастың, Альберт? Һин не участвуешь бит, рубрика танышайыҡ та әйлән башы. Фәтих, шунан кәләш табылдымы? Ҡыҙҙар күп япты, яҙҙы. Шунан? Ләкин минең ваҡыт юҡ аның менән күрешергә. Инең башы! Ә нишләп рубрикала участвовать иттең? Потому что Миләүшә апай өс ай буйы мине ҡаңғыртты. Ҡасан видео яҙҙырам? Алдашыма! Ул алдаша, инең башы. Ышанмағыҙ уға. Бахыр ҡыҙҙары һиңә яҙалар. Ә һин даже яуап та яҙмайһың. Алай ярамай. Һине даже женат итеп яҙып үткән, беләһеңме? Беләңме нимәгә? Ниңә? Потому что минең Инстаграмда мин үҙемдең бер туған ҡустымдың малайыма фото төшкән. И шуны бөтәһе лә уйлаған, то, что минең малайым икән тип. Представляете мы? Әйтәм, быны рубрикаға танышайыҡҡа ҡуйғайым, ни, ҡыҙҙар яҙа башланы. Ул женат, аның балаһы бар тип. Мин аптырап киттем. Мин әйтәм, неужели Фәтих мине алданы икән тип? Бына. А, все ясно. Оказывается, ул аның балаһы түгел, дуҫтар. Ул вообще бер ваҡытта ла кәләш алмаған, или алған. И балаһы ла юҡ, evet, Фәтих. Вот инәм башы. Так что аккаунтын аса ҡалдырам, яуаптар яҙ, Фәтих. Ярар. Оказывается, дуҫтар, телецентр даже төндә лә эшләй икән. Ял итмәй, нифига ла. Телевидение никогда не спит, как и полиция, оказывается. Это Фатих. Эйе, беҙ бер ваҡытта ла йоҡламайбыҙ. Бына ишеттегеҙме? О, был здание, наверное, боронғо. Evet, Фатих. 59 йылда төҙөлгән. О, ничего себе! Беҙҙең радиоға 90 йыл. 1927 йылда беренсе тапҡыр Өфө һөйләй тип сыҡҡан эфирға. Ничего себе! Беҙ наҙанбыҙ, эй. Бер нәмә белмәйбеҙ. Просто так бында инмәйһең, үтеп булмай. Был, короче, военный объект, дуҫтар. Весь данныйҙарыңды яҙып алалар. Анализ мочи и кала тоже алалар шикелле. Дуҫтар, бына ҡарағыҙ, был владение Фатиха, был бер үҙе Фатих мынанда ултыра. Чәйниге бар, дивандары бар, весь бар, ҡарағыҙ. Ничего себе. Бына өҫтәле бар, компьютеры бар, хакер, короче, камера бар, весь. Рәхәтлән. Был һин бында йәшәйһеңдер ул, Фатих? Йәшәргә лә була. А? Беләгеҙме? Һин бында ҡыҙҙырып киләң, нимә бутылка тауыштары сыҡты Юҡ, унда. бутылка түгел. Эй, Бына ошондай кружка. кружка. Я ж Альберт ағай, говорю. эй, по-любому был Альберт ағайға, потому что постоянно ул һиңә әйтәләрҙер инде. Я ж Ҡайҙа говорил. күрһәт әле кружканы? Я ж говорил. Һин постоянно миңә шулай тип әйтәһең. Был һиңә. Ни стыда, ни совести, ни лишнего. Ҡалай хәтәр кружка, эй. Ошо кружкалар менән сәй О, эсәбеҙ. ничего себе, ни стыда, ни совести, ни лишнего. Прямо минең турала. Рәхмәт, Постоянно Фатих. ошондай күстәнәс менән килә. Эйе, беҙ Тоҡат кофены, быныһын да күстәнәсһеҙ йөрөмәйбеҙ. Мин тоже күстәнәс алдым, бына ошондай Хәҙер папирос. бына тәмле кружкаларҙан Фатих бергә сәй эсер. Был Фатихтың логовоһы. Очень уютно. О, ҡайтып та йөрөмәйҙер инде, ҡыҙҙарҙы бында ғына алып килә лә инде. Юҡ, бында үтеп булмай ҙа инде. Охрананан үҙе. Эй, эй, как военный объект, дуҫтар. Бында ҡыҙҙарҙы алып килеп булмай, нифига ла. Бына дуҫтар, Фатих тәмле итеп тороп сәйҙәр яһаған. Торт бешерҙем. Торт бешергән, үҙ ҡулы менән ҡарағыҙ, папирус тип атала. Тәмле итеп тороп, давай, Альберт, сәй эс. Һин Фатихта ҡунаҡта булған юҡ бит әле. Әйҙәгеҙ, бына алып, эс, ашағыҙ. Ой, рәхмәт, Фатих. Һиңә срочно кәләш алыр кәрәк, срочно. Короче, бына дуҫтар, беҙ радио Россияла. Бына был микрофон настоящий. Ҡарағыҙ, раз, два, три. Бында бына ошолай тәҙрә бар. Тәҙрә эсендә, тәҙрәнең яғында Марат. Звукорежиссер Марат ултыра. Марат, минең подписчиктарыма ҡайнар сәләм әйтегеҙ әле. Эй, ул, оказывается, ишетмәй икән. Ана, ишетә икән, оказывается. Ғөмүмән әйткәндә, үҙегеҙ ҙә төшә башланығыҙ бит инде төрлө вайндарҙа. Төшөү ҡыйын булдымы, юҡмы? Ҡыйын ине беренсе. Хәҙер әкренләп өйрәндерә ҙә өйрәндерә инде. Һеҙгә үҙегеҙгә оҡшаймы төшөргә? Ҡайсаҡ оҡшай, ҡайсаҡ оҡшамай, оҡшамай. Миләүшә бер нәмә ҙә миңә өйрәтмәй ҙә, әйҙә ултыр, хәҙер төшәбеҙ ти. Когда алдан сценарийны беләсең. Беренсе тапҡыр күргәс, Миләүшә апайҙы ниндәй хис тойғолар уянды? Ул сразу в меня влюбился. Юҡ, мин бит һине һорамайым. Мин Альберт Шулай булды, шулай булды. Беренсе тапҡыр күргәс, мин анан ҡурҡып киттем. Сәсрәттем дә. Сәсә мине, ҡурҡыныс. Ҙур рәхмәт, һеҙ ҙә мине дәртләндереп, ҡыуандырып тораһығыҙ. Альберт ағай? Мин ҡушылам. Һәр ваҡыт ағасылар ҡушыла. Ир кеше күп һөйләргә тейеш түгел. Бына шулай дөрөҫ. Гел бына Альберттың тыуған көнө була. Гел ҡәйнәм килә, әсәйем килә бит инде. Шунан һуң минең әсәйем гел дә тора ла Альберттың тыуған көнөндә и әйтә инде. Ҡоҙағый, ҙур рәхмәт, шундай ул үҫтереп биргән өсөн, ҙур рәхмәт ти инде бына минең ҡыҙыма шундай ир үҫтергән өсөн ти инде. Шунан мин әйтәм, ә минең тыуған көндә мин әйтәм. Ҡәйнәм бер ҙә рәхмәт әйткәне юҡ, почему-то әсәйгә мин әйтәм. Нишләп улай әйтмәй икән? Ояла. Шунан һуң ул торҙо ла ҡәйнәм әйтә, ҡоҙағый, рәхмәт, шундай уҫал ҡыҙ үҫтереп биргән өсөн. Короче, дуҫтар, бына Фатих, нимә эшләне һин? Нимә Был тип? выжигание тип атала. Выжигание, выжигать тип, короче, беҙҙең портретты эшләгән. Эй. Только, дуҫтар, ҡарағыҙ, минең почему-то аяғым юҡ. Потому что унда тупа, короче, тупа арҡанда күренә. Был беренсе эштәремдең береһе, беренсе эштәремдең береһе. Рәхмәт, Фатих. Шуға, блин, первый блин с комом тейҙәр, шулайыраҡ булды шуға. Первый картина без ноги булды. Рәхмәт, Фатих, рәхмәт. Даже ана кружкаларығыҙҙы апҡайтып йыуығыҙ тип ана ҡарағыҙ, кружка биреп ҡайтарҙы. Ултырып, һөйләшеп, рәхәтләнеп, Фатих менән сәй эсеп, беҙҙең бысраҡ кружкаларҙы биреп ҡайтарҙыҡ, алып ҡайтып йыуығыҙ. Ҡалдыра белмәгеҙ тип. Ҡыҙығыҙ бар, ҡыҙығыҙ юҡ. Кружкалар бүләк итте, беҙ хәҙер ҡайтырға сығабыҙ. Рәхмәт, Фатих. Үҙегеҙгә рәхмәт. За торт рәхмәт. Рәхмәт, Альберт ағай. Вообще все было круто.